Voilà. Setu, me zo da ganañ deoc'h ur ganaouenn pe ziv. Da gentañ vo ur ganaouenn a zo war ur bladenn gant Gilles Servat, anvet Ils et Elles ar bladenn, hag ar ganaouenn eo ul luskellerez evit lakaat ar re vihan da gousket. Setu marteze vo lakaet ar re a zo amañ ivez da gousket. Da c'houde Jo a lavaro deoc'h dihuniñ peogwir da c'houde ez eoc'h da evañ ur banne e-kichen. Na gousk ket, na gousk ket, na serr ket da zaoulagad, mar plij na gousk ket, gortoz ur pennadig c'hoazh. Er-maez emañ al laeron o rodal dre an noz, dre an noz, astennet war ront ar vro didrouz. Mar kouskez, mar kouskez, da hunvre a laerin ha goap a rin outi, en o gevier e kredi ha da galon a ziwano. Ar vezh ruz enni. Na gousk ket, na gousk ket, na serr ket da zaoulagad, mar plij na gousk ket, gortoz ur pennadig c'hoazh. Ah, me zo kousket neuze. Mar kouskez, mar kouskez, da yezh a laerin hag ar bed ganet ganti, ha diskaret vo da di a-unan gant ar gerioù hon eus ensavet. Na gousk ket, na gousk ket, Na serr ket da zaoulagad, mar plij na gousk ket, gortoz ur pennadig c'hoazh. Selaou kan 'ra al labous, emberr e savo an heol, ha teuzet er gouloù deiz al laeron buhezioù. Ha teuzet er gouloù deiz al laeron buhezioù.